Kabeho. Fresh. Mbona musiku utashute. Umusari harakukaza. Dufunga amapine. Ah, niyo numva ndushi. Abingeneza. Nabibona kabisa. No musomwa arose y'umukora. Ekasha ninjyankuje nakasi kinjyankuje gusa. Nabibona kabisa. Umwe nanje ndiko ndabirondera kabisa. Kabeho. Darushi. Ego. Ndanyotiwe. Abiri ico gikombe unzanira amazi. Uvuze? Abiri ico gikombe unzanira amazi. Bakokuragaya nava koko. Kabeho nubu ndagisubiyemo. Abiri gikombe unzanira amazi ko numva nyotewe. Bakoko je nta kuntu wofata nabi. Muga nta kuntu woca ufata nabi ngo te nabiri gikombe. Ico ni kiba. Uransumba ndaftemera muga ni woca ufata nabi ngo nabiri igikombe. Je nabiri gikombe jewe. Amatwi yawe niyumva. Harakwira ipamba kugira umuntu yakuruguture neza kugira ubone kumva. Abico gikombe unzanira amazi. Nirukanye jo n'umutaga ku bwawe kugira ubeho. Ndakubwira abiri gikombe unzanira amazi ugaca wanga. Jefte ndaftumva mugace nta kuntu je wofata nabi ngo nabiri gikombe. Ico ni kiba n'utufata nabi. Ibyo uri kuriyumvira sibyo niko ndavuga. Nundasubiremo abiri iki gikombe unzanira amazi ko numva nyotewe. Haya muruzi haja kwa sore kwa gishoferi na mafaranga 500 mugaje siro kwa abiri gikombe. Ucukoma kufata nabi ngo nikubera usumba. Nikiba. Jani ho fata nabi ngo nabiri gikombe ndabivuze ndabisubiyamo urahazi kwa gishoferi urahazi aho mu mabuye kwa sore urabizi na mafaranga 500 sino burona abiri ace siro kwa abiri gikombe. Bakoko je siro kwa abiri gikombe. Je namere ndabije inyonane n'umunsi ni je ndabihefte nivyo nariko natekwa je urangoye cusigara na urabirana nivyo bikombe vya